kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, a ruac dan ca lar ɛ wi̱c kä Gambela, ca lar ɛ tëë kɛ ciek Nuɛri mi ca yath ɛ bɛr ɛ wec kä Gambela. Ca lar ɛ yath jɛ kɛ kɔr cäŋ daar rɛy rɛɛk kä Gambela, gua̱a̱th mi cɛ wä thi̱n. Ɛ jɛ lɛr dan banɛ go̱r ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mi go̱r ɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö ca ciek Nuɛri yath a bär ɛ wec kä Gambela kɛ cäŋ däär ɛn pay wä. Ca lat ɣöö ɛn ciek ɛmɔ cɛ wä rɛɛk kä kuac kɛ min wëë jɛ rɛy rɛɛk. Kɛ ɛn wi̱ni cua jɛ cu wä yath a bär. Ca lat ɣöö tëë rɛɛri kä mi di̱i̱t ɛn tämɛ. Ɛn ciek ɛmɔ ca lat ɣöö ti wi̱cdɛ kɛ riɛk mi tɔt ni wen kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ja̱ rɛy duël wal, kä lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn buɔ̱tdan tekɛ jɛ a buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ lɛm buɔ̱tdɛ. Mɛn dee ku la luäk jɛnɛ yɛn Nuɛri diaal tin kɔn rɛy wec kä Gambela. Yɛn Nuɛri palä jal kath kathä rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö mal ŋotdɛ tëë kɛ diw. Thilɛ mal mi canɛ la lät ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela. La cua bo̱o̱th ni Nuɛri kä ro̱diɛn kɛ la mal jiɛn ɔ bikɛ wä jal ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Wä kɛ ni dɛɛ rɛ̈ɛ̈k kä ci mal cɛ ben. Gua̱a̱th mi mɔ ŋotdɛ gaŋ ni na kɛ polisni dee raan dee rɔ jal kä ruaadɛ. Nɛmɛ, Nuɛri ɛ kɛn kuec kɛ tɛr ɔ. Duŋni nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋäc kɛn tɛr yɛn kɛ Nuɛri. Kä ci Nuɛr bä cɛ raan cɛ dee moc kɛ riɛk. Duŋni la Nuɛri a moc kɛ riɛk kɛ ɣöö kɛn la kɛn duɔ̱ɔ̱r cua pär wec ɛ thia̱k. Nɛmɛ jɛ riɛkdan ci rɔ la̱t walɛ rɛy wec kä Gambela kɛ kɔr cäŋ da̱a̱r dan, kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ca ciek ɛmɔ ca jɛ yath ɛn tämɛ tëëkɛ critical condition kiɛ tëë rɛy riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy duël wal gua̱thdan tëë thi̱n. Kuackɛ jɛn ɣöö mi ram mi dɔ̱ŋ mi bi wee kiɛ mi bi tëk kɛ ɣöö nɛmɛ wa buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ tɔ̱ lɛ kɛn a yieth guäth yieenikɛn guäth ɛ kɔn tin guic kɛnɛ ɣöö ci ram mɔ cɛ rɔ dee lɛ mar yi̱t thi̱n. Ci riɛk mɔ cɛ rɔ dee la̱t ɛ walɛ rɛy wec kä Gambela ca ciek kɛl ca jɛ yieth. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ bi subscribe. Lapɛ ni kɔ̱kiɛn lapɛ ka lui̱kɛ kä raan go̱rɛ bɛ rɔ dee gaŋ kä ruaadɛ. Rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö ca ŋäc ɣöö teni rik thi̱n kiɛ nakä ni Nuääri la gɔaa dee na dee kɛ rutdiɛn la lär. Dee na dee kɛn jäl kɛɛl kä ci na diaal wä rɛɛk bä. Ɛn mi ci kumɛ kuɔl jal kɛ na kiɛ cɛ wä ci mal cɛ ben. Ni kɔ la wi̱i̱ a jɛ rɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn bi mɛn bi kɛn wi̱i̱ guic kɛ nhiam to̱ mi ci ŋak wä jal ci nɛmɔ jal ni cɛ thil riɛk ciɛ jɛn. La go̱o̱r ram mi mɔ ci rɔ luäŋ ba ji̱ ŋak kɛ gua̱th mi dee ŋak thi̱n. Ɛn gua̱ ba i̱ yo̱o̱ moc kɛ riɛk. Nɛmɛ bɛ jɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc ɛ jɛn lɛr da̱a̱n i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.